Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «أفضل الأيام عند الله يوم الجمعة». Уггар сийлахь деза долуш долу денош Аллахьан гергахь, уьш муьлха ду, и хӀун де ду, يوم الجمعة. Денош юкъахь деза де муьлха ду Аллахьан гергахь, يوم الجمعة. ПӀераскан де ду-кх иза, вай рузба деш долу де ду-кх иза, и Аллахьан гергахь деза де ду. Хилар бахьана хӀун ду боху Ӏеламнаха, цу чохь долуш долу Аллахьо вайна лерина долуш долу, тӀедехкина долу Ӏибадаташ. Цу чохь Аллахьан комаьршо, Аллахьан беркаташ тӀедуьсуш, охьадуьсуш де ду хьуна боху. Цу чохь вай хьагӀ ма-дарра, Аллахьан герга вуьгуш дуккха а сийлахь еза Ӏамалш ю-кх оцу يوم الجمعة, пӀераскан дийнахь. وعند البيهقي, Байхьакъис шен жайна чохь далийна في شعب الإيمان. شعب الإيمان, иман дакъош олуш долу дакъана чохь, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано элира аьлла: «أفضل الأيام», деза долу, сийлахь долу денош Аллахьан гергахь, «الأعمال فيها أكثر أجرا», яъни хӀун бохург ду деза бохург, Аллахьан гергахь цу чохь йина йолу Ӏамал шен йолехь, аджрангахь сов йолуш долу денош, уьш муьлхаш ду аьлла, يوم الجمعة. ПӀераскан де ду-кх иза, вай рузба деш долу де, цу чохь ахь йина йолу Ӏамал, цуьнан ял сов йолуш ю хьуна. Оцу кӀиран чохь уггар деза, сийлахь де ду-кх иза. Иштта вайна ма-хаъара, Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу يوم الجمعة, оцу дийнахь, пӀераскан дийнахь цхьа сахьт ду аьлла-кх пайхамара, бусалба стага оцу сахьт чохь Аллахье дехахь, доӀа дехь, Аллахьо и цо доьхуш долу хӀума, и хьашт цунна деллий бен дийр ма дац цо и доӀа аьлла.